гӀалайкум, хириял жамагӀат. Анкьат рачӀунел гьалбал. Жакъа къоялъ жаниб нилъер бищунго цебе байбихьана нижеца гьаб генплан гьабиялдасан, гъолъул изменениял гьабиялдасан, гьелда хурхун гӀемераб бакӀалде щвезе ккана, гӀемераб жо цӀехезе ккана, хадубги цӀидасан байбихьизе кканил абизе ккола. Жакъа къоялъ жаниб нилъер гьеб генплан щун буго, уже проект хӀадурун лъугӀун буго. ГИЗ/ТБ-ялда гьелъун хадуб уже нилъеца утвердить гьабизе байбихьила бакӀ-бакӀал. ГьотӀоцебе нилъер собраниялда утвердить гьабула, хадуб районный собраниялда, хадуб Госреестралда ва уже регистрациялда. Гьелда хурхун гьанже хвезабура гӀарацалъун. 40 тысяч кьезе ккола нилъеца гъолъухъ. Жеги гъова кьезе зелан бугун, гъолъухъги кьезе ккола гӀарац. Гьанже гьелда тӀубалила ккола гьеб. ТӀокӀаб кьезе кколеб бакӀ батичӀо. Гьелдаса хадуб гьабура хӀалтӀулел абун, нилъеца гьабуна гъа гӀолохъабазул кумекалдалъун, хабалъ администрациялъ сетка, къварагӀараб тараб жоги босун, гъо бакӀалда для временного складирования гьабуна мусорный яма. Гъоб гьабизеги бегьуларо, гьабичӀого ресги гьечӀо гьаб мусоралъул вывоз гьабулел чагӀазе операторал определиться гьабун рахъине гьаб гьанже гьабун буго гьевги. Ну, щиб положениялда букӀине, щибха нилъеги гъосулги къотӀи ккелил абураб жаваб бан буго. Гьениги 22 тысячаялде сеткаги босана, хутӀарал гӀарацал, гьадинго гъази-хъалжал гӀолохъабаца рахъун, гъоз кумек гьабун, тӀокӀаб хӀалтӀухъ гӀарац кьезе ккечӀо. Цогиги нилъер росулъа чагӀаца кумекалдалъун, гьагъаб нилъер биххунин бугара, гьагъаб къедги гьабунаха нилъеца минуталде, гъолъухъги кьура гӀарацги, гъол чагӀазе дица гъозда бицана щиб кин арали, нахъе хутӀун гъосул лъабазабун, доб кьезе буго, доб хабзал гьабураб ракӀалде добе кьезе. Байбихьана нилъеца гьудулев-гьудул, нилъер тӀун букӀара, эхасанги тӀохги чвахулев вугев вакӀунго, гӀолохъабазул просьбаялда рекъон, жудуе вольный борьбаялъе букӀарацинги, заниматься гьаризе цо груша жо базе букӀа, ледин цо матай жалги лъорле, ледин. Ну, помещение ха нилъеца хӀадурлъи, зангудия помещениеги хунур лъала, гьанже гьелъие хӀалтӀи байбихьун буго, гӀолохъабацаги кумек гьабун гьение разбирать жо гьабизе, гьанже цо гӀарац жоги биччан, цоги бицана, цинги общественный щиб-щиб мероприятияздаги нилъеца участие гьабунаха, Махачкалалда букӀана нилъер гъура ругел гӀолохъабазул данделъи, гьениги рилълъана, гьениги къвараб жоги гьабунаха, цоцазе лъикӀаб нравственный рахъалъ, духовный рахъалъ гьединаб хабарги бицана нилъее, гьебги тӀобитӀана нилъеца бицинда. Гьаруна субботникал чанго нуха нилъеца мусор бакӀарана, хасго абизе бокьун буго хӀорда сверун. ЦӀакъ квешаб положение ана, доба аниса бахчизабуна, бакӀаризе бакӀарана. Гьебги гьабсагӀат цо дагьаб бацӀцӀад бакӀалда буго, бокьилаан нилъеца гьаб складирование гьолиялда, гьоболалда цо порядокалда мусор базе. Нилъеца чанго нухалъ рузманалда гьеб бицунеб гьеб жо, всё равно гьалъул порядок лъун гьечӀо, гьалаб кӀалтӀе бан течӀого мусор дове рагӀалде чӀехьезе ледина хӀариго жиб-жиб нухалъ, ну, гьоркьоса чагӀаца гъве кӀалтӀе балев цо чияс, нахъе вачӀун гъо порядокал чӀезе вокьарав чиясе санагӀалъи кколей гьечӀо, машин дой нахъеги кьун рукӀине кколей хӀалалъ. Чан нухалъ гьеб жо бицаниги, нилъер гьеб жо цояде кколей. Нурмагомед Махсуд-Гьажиевичас гӀарац биччанила Шамил кумекалдалъун, нухал къачӀазейин абун, цӀакъ квеш ккун нухал, магъилъги жоги нухал, гьанже гьелъул хӀасил ккелаха, цо дагьаб цо цӀадал къватӀине антун ван. ЧӀаладе дол къваригӀинжибизеха цо гьабсагӀат цо необходимостьги рилълъул цо хасалихъиялде нилъеца Аллагьас хъван батани киналго магъилъи абулебщинаб алда нухалги къачӀазе. Бищун бокьун буго гьаб даниг нилъер гӀарац боклъан, нилъер гьабсагӀат благоустройство 209 тысяч гӀарац буго, гьеб гӀарац цоги букӀаниги, гъол цоялдаса боклъаниги, гьаб цо нилъер гьаб здание, гьаб культурное здание гьолда СДК, гьаб цо щиб букӀаниги ремонт гьабизе къваригӀун нилъер бажараб хӀисабалда, рортун ине гордо буго, доб администрациялъул здание буго, бих-биххун ине дуе цо. Ну, гьелъие ремонт гьабизеги бокьун бугоха, нилъер даниги гӀарац тӀоблъан. Гьелдаса хадуб нилъер гьанже цоги абураб хӀалтӀиялда гьоркьоб батилаха абги администраторасул хӀалтӀуда гъорлъ унеб жо, гьеяда боцӀуда, хӀура боцӀуда, киналго гӀухьбиги тана нилъеца, гьебги Аллагьасе рес тӀубана, гьанже охранги толеб буго, охранас балагьесги гьосие харжи жо. Гьелда бан буго, а так охранги щун буго нилъее. Дир гьалдалъун тӀокӀанчи нужее бицине жо гьечӀо. Нужерго вопросал ратани. Бугищ суал президенталъе чи? Туристазул хурхун бугищ, гьай, гӀадамазе щиб кин бугеб? Туристазул хурхун хайир буго, но гӀадлу гьечӀого буго. Ва туризмалда хурхун цинги цогидал чагӀазеги заралги кколеб буго, хур-хер бекьулел чагӀазе. Гьебги гьанже нижеца чанго нухалъ гьеб суал лъун бугоха, цо генплан лъугӀарайха арендазухъе, дова бихьизе бакӀги гьун арендалъухъе кьела гьав чагӀазухъе. БакӀалги доб, гьеб гуриги, рачӀуна мотоцикл чагӀи, рачӀуна сенокосалде уна, дое уна, букӀун бала тӀатӀала сверсвердизарул машинаби, гъо цо джипал рожалачӀуна, бокьараб бакӀал уна, ну, гъодина жоялъеги цо порядок установить гьабизе къваригӀун буго. Дова сезон жан ГӀалибег ватани, цоги чи ватани, щалатани руго. Цо дагьаб администрациялъ букӀине рачӀарал ватӀаго, цо рукӀунари цинги гьайкьун гьондого руго, цо дагьаб чед хинкӀалъе жо абу. Ва битӀумицани гъо цо законалда хурхина гьечӀого, цо инициатива гьел чагӀазул бихьулеб жо, гъоз маяликӀан босун рачӀуна, гъолги гьечӀо. Дуца аренда гьеха, аренда гьеха, аренда гьеха, эзиги лъикӀ буго, дуги лъикӀ буго. Гъоб арендаязеги гъол гьабсагӀат незаконно берегал руго. Берегаласа нахъе рачин ккола на территории администрации. ГьабсагӀат нужее бакӀ жо, гьеб налогги гьаниб жаниб бакӀарабщинаб жоги, тӀокӀаб жо налог гӀадин кьеризе кӀвела сайтал. Гьеб налогги копеек я администрация унар, я эхе унар, цее уни кӀварадани, гъурущ текӀна бакӀал жани хутӀула, гьаб нужес кьурщин гӀарач, гьаб бакӀал сайтал жани щи хӀалтӀе. Гьаб нужец кьур налоги кини унар, гьаб бакӀал жани сайтал хутӀула, гьаб нужец хӀалтӀизе гьоркьар жо. Нилъер благоустройство гьоркьун, например, гьеб гӀарац. Гьаб нужец налог кьур кини унар. Машина тӀаса бачиз бачун, бищун санги буго, бежан чехол хӀисай. Санур гӀалдиги баматур. Сеткаги, вот сетка, дица нигъа тӀаса диге хулеб буго. А так вот жани бачун хӀисаб машина гьечӀо, битӀун хъалтӀего балеб буго. Порядок, детеги нижер низугъе, бицунаб гъоркьохъ амри, гьеб мусор бале алди, нухги гьабун, машина тӀасверизазе площадкаги гьабун, просто. Эх, кӀалтӀе бал, гьеб жо, бицин ккелжешха, гьеб нухги. Босун машина гьадинган, тӀаги сверизе нахъас нахъе кьун цо 5 метра чӀехьезе ситуация. Просто бан толеб кӀалтӀе. КӀалтӀе бараб, например, гьас кӀалтӀе балев, гъоцоясе бокьун порядокал букӀине, нухалъул гьечӀо режим. Гьеб жо цо. АхӀмад, гьав цӀияб дисар заводал жо, Шамил. Гьав чиясул тесте связь гьабун, гьав ракь кколеб гьабун, гьаб немедленно. Колхозал гъоркьа кьалачӀал кино администрация. Гуру. Гуру. Другой вопрос это уже. Хутаралъ вачӀа, хутаралъ вачӀа, под контролем, договор хъван, Кочубеялдаги гьаб алакъа. Махачкалаялда хадуб закрепить гьарулел ишило. А, руго, руго, гьелъа хӀакъалъулъ васха, вот цеве председательги вукӀана, нижеца гьаниб документ гьоречӀо жо дила хӀалтӀилев гила, жиндица дила документ гьабулев гила, колхоз дила. Дир буго гьаб генплан хӀакъалъулъ суал. Батав мун букӀарчи гуро, гъоркь Гьимат вукӀана, валлагь, Гьиматица гьабураб. Базар разгребать гьавулев чи вуго гъари хадуба. Генпланалъул проект, постановление гурони жеги принимать я депутатаца гьабунчӀо, я общественный гьиматица цейилъун жо суал отклонить гьабун кӀиялъго. Мун хей, мун 2016 гъолъул результат щиб буго гъолъул, изменение щиб буго генпланалъул. Гьагъа проекталда рекъон бугеб жо, чанухъан дуца цеве васани гьав жо принимать гьавуларо гъолъица. Рас гьучӀ буго, туризмалъе рекьун дова хурзалги кьун, рецун дова дов мегъги тун, дов проекталда жо данде кколаро гьасие жо. Цо. ЖамагӀаталъ гъоб доб жо обнародовать гьабичӀин нуца. Обнародовать ккола гьадинго гьаниб данделъи гьаб казала жани нахъчӀван букӀана проект. Гъолъул изменение щиб, щиб изменение? Гьазие данде кколеб жо зона отдыха ора, цоги категория земель, рекреацион. Слишком много земель рекреацион. ГӀемера рекреационный бакӀал хьизун букӀана, цоги доб нижер 124 метра дуе дозухъе арал гьебги данде кколеб жо, гьеб жиги рокӀалъ бачӀиназ кӀолечӀо гьеб 124 метра, гьеб судаздаги жо. Гьеб нужда кӀвезе гуро, федеральной собственности, которая является земля, но уже она в ихней собственности. Это федеральная собственность, ракь нахъе босиги. Ва киналго категориялги хисизун, бачун буго гьазул желаниялда рекъон, категория земель. Собственность, гьанже иш соккарец кида букӀана? Ну, ла, чугума чӀине мехалда дос, доб заман цере ккуна муха. Ну, МухӀаммад, гьанивалай хӀукуматалъул Ну, это выгодно, кому-то выгодно так делать. Гьаб хӀукуматалъ абулеб нужее росдае пайда босейилаб жо, сабкӀине кколеб къайдалъанги. Пайда босихъалин оца. Щай, пайда гьечӀеб. Дунги дида гьадла дуба чаз досима дозу хъалан шукӀинил до. Гьаб сагӀат бугеб балдеялда жамагӀаталъул гӀадамазе букӀине кколеб къайда, пайда босулеб къайда хӀалтӀизабизе ккола ракь. Нужеца сохранить гьабунилан чӀолеб, сохранить гьабичӀунилан чӀолареб жо букӀунро. 37 сон нужда щибниги жо гьикъараби? Гьикъараби? 40-й годаца гьикъараб щиб? Лагъадина заман бачӀине буго, алхӀамдулиллагьиланги хӀалтӀизабун Аллагьас гуро возможностьалгун щиб рукӀунареб. Лъицаниги къоро гочинарун къасир радалиде ракьтезе вукъарав чиясда хӀукуматалъул шутка берзабур федеральный букӀинчӀила, кутакалда хагъо хъван мегъо федеральный собственностиланги абун. Прибрежный, защитный полосаби во всём Россиялда ругещинал ракьал росулъ хӀукуматалъ жиндихъего. Защитный дудаги, дидаги, доцоясдаги гьекъоларо лъицаниги гъо. Эра закон государственный, мы живём в государстве российском, Республике Дагестан. Нилъеца российский законалги цӀунула, дагестанский цӀунула, цӀуничӀел чагӀазе гьабулеб жоги бихьизабун. ХӀукуматалъ бихьизабула, гъолтӀе рачунги навулев, Аллагьас кьун нилъее гьадинаб возможность, сколько хочешь, гӀадамазе пайдаги босе, хӀуралдасанги босе буго нужее гьабун кьун мун хӀур Аллагьас, гьечӀищха? Босе хале пайда, гьанир ругещинал чагӀадасан жив-живасе доб лъига-лъига магӀишат букӀунеб къагӀидаялъ гӀуцӀизе ккола нужда. Нуж цоцалъ дагӀбадилигун, гьав цоясе биччаро, дов цоясе биччаро, ина жо букӀине бегьуларо. Гьабе хале цо законги гьабе, цо положениеги гӀунцӀе, гьале гьаб положениялда рекъон, гьаб семьялдаса гьав бихьинчиясе кьезе гьадинаб бакӀ можороги бахъун. Всё, или хадуб конкурсалги рекъезаре, газеталда объявлениялги рекъезаре, хӀукуматалда законалде данде жамагӀаталъ принимать гьабураб хӀукмуги баче. ТӀокӀаб батӀияб жо щиб ралъул гьанир нухӀа. Например, Хунзахъе тӀаде щолоха щолари, а БухӀнадаса тӀаде щола, гьаниб абихьулаха, нижер гъоба цо дагьаб слабый буго закон, гацалъиялда, гьаниб Хунзахъе тӀаде щванагӀан, закон букӀуна кутакалда къвакӀоли-къвакӀоли, гьабила кьелал ЧӀелдерица более 50 гостиниц бан уже, 70 двухместный гостиница ручӀалда. Уже бизнес процветает, они будут скоро регистрировать гьарула гъос жодого выгодный къагӀида батараб мехалъ гъолъул регистрация хӀукуматалъе налогалги рачӀине бегьула, гӀадамалги занятый лъугьуна, самозанятый, занятый, доходги бугев чи вукӀуна, свободный душой человек. Дуца добаса бачӀунеб, доб кепка рачӀине гӀемерчӀарав чи вукӀуна, гьадина угрюмый щун начальникасда гъоркьа даим подлизываться гьарилайиланги абун. Независимость букӀине ккани, зарабатывать надо. Кьун буго зарабатывать гьабизе возможность. Дайте людям зарабатывать. Возможность зарабатывать гьабихъали, нух гьабун буго, ав цояб газ бачун буго, дов нуцан уже рукъзал кӀудиял гьари, гостиница бирай, а кто мешает вам? Гьабизе теларилан жо букӀине бегьуларо. Аллагьасе данде кколеб гьечӀони гъоб, гьагъаб биххизе гъоб лъугьине толаро гъоб. ХӀукуматалъ законал рекъезабихъали хутӀанщинаб вопросал. Нуж гӀадинан гьеб зарабатывать гьабизе рес вичӀай гӀемер гьечӀо районалда. Гьединлъидал бажар-бажарас букӀа, гьеб мусорги, чороклъиги, гьебги регулировать гьабизе. Гьебги регулировать гьабизе ккола гьениб хӀурат. Даже гьагъа рачӀуна бокьана ходалда лъе цо 10 гъурущосе, цо нормальный туалет лъе гьениб 20 гъурущосе. Есть возможность. Абазалда нужец гьагъал кофеги лъез босун, цо мороженое чес лъец мешать гьолеб босун, цо цӀорол холодильник лъун. ТӀокӀаб жо къваригӀунар цо сезонал жаниб. Нуж гуронаниги, нилъ гуронаниги, гӀизан чагӀи руго дуниялда, гьечӀищха? Гьадинаго пример, цогияб бакӀалда Даргияца щивнамги вали балагье, вац, гъобехун Ирганалда руго массовый бум строительства Ирганалда бачине. Гъора щивнарули гали балагье, цойтӀиги рачӀун жамагӀаталъ хӀукму гьабихъали. Вот так дадим каждому. Положениеги гӀунтӀизе, гъобги утвердить гьабе собраниялъ, вот так будем мы работать. На пользу себя, государства и всего района. Вот нижер роха ахал. Ахазул порядок кида лъугьунеб? МухӀаммад ХӀажиясда лъала, собственник вахъараб мехалъ. Собственник вукӀисан зелёнка кусулаша вукӀас. Собственник вукӀарав гӀуро, собственникасул рукӀуна правабиги, обязанносталги. Гъоб сохранить гьабизе ккола, гъоб ракь цӀунизе ккола, гъолъул целевое назначение цӀунизе ккола. Цебе ккара-ккара жо гьабизе бегьуларо собственник вахъуниланги абун. Гьелъул щиб жо гӀадлу бугони бихьизабураб. Нилъер диналда рекъон вообще рокъо жани тукенцин базе бегьуларилан бугеб хъвараб бакӀ батун гьанда. Гъолъулги бугони жамагӀаталда гьоркьоб гьабизе бегьулеб бакӀалги, бегьулареб бакӀалги. Порядок гьаз тваряха 300 тысяч штраф лъун нижер хӀорда тӀа. Щиб порядок гьаб? ДутӀа щивилан гьанлъураб мецецан? 300 тысяч. За что? На водной глади за то, что находились сооружения. Эб дуца порядок гьаби гуро, арфа. Дуца, наоборот, бардак. Дица махъин гьанжа, ва дица оста абулев, ле, гьаб жо нахъе босино. Ос бойси босун, гьаб рахъалъе босун, доб рахъалъ лъулев. Гьаб щай вас дуца гьаб жо гьадин лъолин рахъа? Дуда тӀаса чагӀи ругин лъулев. Гуро, вац, къонаро вас дуда гьаб водный гладги, прибрежный защитный полосаги, гьеб жо буго сельсовет, село МочӀоха, гьаб МочӀохалда гьоркьоб унеб жо вас гьеб жо. МочӀохский земля вазу, гьалъул категория земель там внутри разные. Вот это общее, это и есть МочӀох. Да. Это дудаса кӀудияв чи территориальный подчинение. Дица к чему бицунеб? Гъодинги онцинги арендалъе кьезе вахъараха, гъогу чияс, ва тӀаса вугев чияс жинда гьадин абулебги вачӀун вуго. А тӀаса вугев чияс тӀасагойиланги роцималги ман досагӀаде валайзабе. Бищун лъикӀаб буго, депутаталги ракӀарун, гъобазда сахӀат ккечӀо, росда жамагӀат ва чисто ккола, бихьинал риданги катан, метри качиоси наказание. Именно гьеб цо земельный вопросасан, именно общая арендалъе кьун бажаруней гьечӀецинги нижер гъоркьиса риидала, ну, активно хӀалтӀизе гьаб деятельность хӀорил гӀалда лъугьана, гъоб байбихьараб, гъоб бокьараб бачӀунеб команда, давай сносить сразу, анкьижан лъугӀизарун, кӀиго лъабаб кьун срокалда задивас ккун сюда я хотели, он ствола. Нижер гьабсагӀат гьал щи жо гьалда гьодигунани, гьалри жо кидагуни стабильно. Стабильность или хӀалтӀи гьула гьабсагӀат ва. Гъоб арендалъе за 50 метров ракь кьезе кканани, аренда обязательно тендерал участвовать гьаз кколеб. Тендерал участвовать гьавунани, Инстаграмалда батани десонци рекъат, ну, Каякентский районалъул Первомайский он росулъ ван. Цо кӀудияв чӀужу жиндирго участокалда уинго, хадуб полицияги ахӀун бачӀун, нахъе хъвалев ва чӀужу гъолдае лъачӀого ракь посторонний къватӀиса чияс босун ва арендалъ. Цоги случайно адвокатги вачун вачӀара ва чи, депутатский корпусуги ялда вана, администрациялда ишго вачӀун ккарала, гъодинго ракь арендалъе босизе конкурсалда участвовать гьазе вообще посторонний чи. КӀиго местный депутатца вохун ва адвокат нахъе агьаб нижер ракьуго, нижер территория, нижеца гвайдакӀалдайилан бегьуларищ, жо закон соблюдать, законалда махӀалдулигилан. За 50 метров ракьал кьес ккани мочӀохъ, тендер объявить гьорахъал, гьани гӀадацги буги вац гъолде лъикӀалъги объявить руге, бече-бече чаражин хъвин ани, мачӀхъал ани росасалъги руан гъозухъ халан хутӀис хъвинав. Дир руго просто гьадина, гьожо гьари тендер объявить гьун, ракьал местный населениялъухъе кьолеб, гьагъадин чагӀи гьоркьоб ккечӀого населениялъухъе ракьал гьиназе кӀолеб вариант букӀунарищ? ГьечӀони арендалъе ракьал кьун бажунар. Действительно, гъос олеб айралъ, гьел гӀемер кколел гьедин имон официально рикь ой, кин во всей России объектикан гьеб жо гьайзе гьавуларо. Гьеб вариант гуро. Гьез олего, как сельхоз, хурхер кьолани, гьадинго договор кьун. Дуй беци кьолани, гьадинго ручӀухӀун рогу жамана. Я гӀаги вачӀунар, я дун вачӀунар, я вас щугун.